Sibra janvier kiugra sẽn 13 sẽn looge, Burkina Faso ekipa yeka Mauritanie ekipa sẽn kẽed ne wags taab ninga sẽn tigma Afrik tẽnsã wɩsgã. Bal kãngã d yãame t'a tog n baasa yembr ne zaalem n kõ Burkina Faso. War kãngã baasgɔ d yãame tɩ supporter nam kẽer wɩsg sũur pa yɩ noogɔ ne tõnd Burkina Faso baarã na kẽndr ye. D paama bam province yi wɩsg d bel gɛt b kẽerɛ tɩ b na n kõ b tagsgɔ war kãngã sẽn loogã. La tõnd sẽn ges classement ye to-to ninga ne mads ning tõnd sẽn da tẽ wã ne Mauritanie wã, ad ned segdame lebg n tɩda classement kãnga. Wala tõnd sã n ges ballã pa bal ning tõnd sẽn gẽegda wala tõnd sẽn ges nindaarẽ wã ye. Wala sã n ges classement wã menga la sɩd tɩ équipe kaad n nan b manke la neb nim sẽn be be wã b ra tõe n manegr la yella n yɩɩg wala tõnd sẽn yã match ninga. Wala surtout défense, milieu wa pa tolg tɩ tõnd sẽn dat bũmb ninga ye. Voilà, donc joueur même be be ba compte confiance pa ning do place sõma ye, donc tõnd datame tɩ b maneg n tɩdg bãmba tɩ pa place sõma. Étudie la tõnd équipe n bãng tõnd équipe point fort zĩiga latéral droit tɩ b gɩdbe, donc gauche n ba fonctionne sõma, donc b n gɩdbe wã tõnd da pa tar solution tõnd suivi ye. La entraîneur yamã yɩ wɩsgɔ t'a tõog na n kɩ tɩ attaquant nambã sõor paase fãa wa ges terrain pʋgã wa n lebg attaquant naase ya attaquant naase, attaquant nambã wa n lebg b naasã. Yãmb rat n ges ka la y ges ka wa rẽ wa n kɩ tɩ balla na n tõog n yi t'a isa na n sãagne tɩ yɩ penalty wa. Donc entraîneur da wãn pipi plan ra pa marche t'a lebg wãn n plan to yẽ na wa tõog n débloque situation. Ya tɩ toeeg entraîneur sʋg n toem yaa milieu wã ne attaque. Voilà, puisque compétition yãmb pa tõnd suivi, yãmb pa tõnd zãag, surtout à l'attaque là, il faut que tõnd sãs neb n tõnd suivi namba si tɩ attaque na wɩsa pɔglame la b tẽm tɩ kom me be be tõnd maneg yella, donc attaque wã tõnd na mise wɩsgɔ n tõog suivi namba. Wags taab kãngã ket n deera taoorɛ tɩ rũndã janvier kiugrã sẽn pisi, Burkina Faso wedem wã sã n lebgd n yekda Algérie waasã la saa dãmb sẽn boond tɩ fenɛkã. D kell n paama d saam-biisã tɩ b na n kõ b tagsgɔ sẽn kẽed ne war kãngã sẽn watɛ sẽn yel t'a tõog n baas neere. Rũndã classement a segda tẽ wã 4 4, wala surtout milieu wã. Bara yãmb sã n ges Algérie meng yeelame tɩ tõnd faiblesse tõnd meng pãn kosmã ye milieu wã. Wala bãmba n ges tõnd milieu wã nindaar wã a pa zemse, donc bãmba na n kellame n profite beene n ges n tõog n domine match n yɩɩg tõndo. Wala donc yãmb sã n ges yãmb neemda Gustavo Sangare namba bãmb fãa zĩnda Adama Gɩɩra namba, bon, bãmb fãa tɩ me neb sẽn da yaa milieu wã sõma n teedẽ la tõnd fãa yã balla daagde. Wala surtout tõnd tara bii gembrɛ Stefan Aziz Ki, wala tõnd datame tɩ b utiliser wo un faux 10, wala t'a be milieu wã pivote n kẽngda sẽn dat zĩig ninga la b kõ responsabilité t'a maana tẽ wã sẽn dat bũmb ninga won tẽ wã ra kleebẽ wã. Algérie pãngã yaa attaque wã, voilà, puisque combativité wa wʋgem pa neb sẽn deemde pa sãn kẽ bala tɩ tẽod à fond. Donc entraîneur il faut t'a ning neb sẽn n tõnd kõb menga tõnd Burkina neb n tõnd kõb menga pa technique wɩsga n tõnd ga match bem tɩ kãnna meng pa technicien namba m tar équipe bɛda joueur bɛda n tõnd gãe kãnne ye, mais yaa joueur nam tõnd kõ b menga n tõnd dɩ kãnna. Donc m tẽn tɩ Burkina tara kom-kãyã b na n kẽes bãmb me bãmb na n tõog maan sã ne yɩll zaabrã. Marsã a pa ye wo yĩndaar match, puisque tõnd tẽod ne équipe ninga ye professionnel namba wa wʋgbe, joueur bɛda wa wʋgbe, donc sẽn sõma reem défense wã erreur bɩ n be be a isif da nam yãgdame n digda tɩ bal namba pɛɛdde bal namba waga, donc yẽ sabab sõma gũusem. Milieu de terrain wã me bɩ tɩ b renforce be sã ne maam sẽn maanda entraîneur rũndã da maan la 3 défenseurs, 5 milieu de terrain la 2 attaquants tɩ permutation namba be attaquant namba fãa participe da zeo. Donc attaquant ning wa yaa t'a lebg n wa milieu wã tɩ milieu wã rʋ m ningd pression. Sã n tɩdg ball n kla tõnd sẽn dat bũmb ninga balla ma menga yãala pronostic wota am yãala 3 d, wala 3 d la m yã balla la sẽn zeb au moins 3 buts wã tõnd na sueem. Zabrã wã tõnd na n gãe balla 2-1, voilà, Burkina bat de 2-1 zabrã. Zabrã wara pronostic woto tõog n maan tɩ wa zems ya toogo la mam mimba tɩ na n yɩ binam balle binamba na n yɩ wɩsgo Burkina na n suame Burkina pa tɩ Algérie me pa sui bãmb me na n sui yã wa n tog n yɩɩga binam sõore la mam sẽn getame tɩ a tõn wa kẽnga soit yiib ne yembre ou bien yiib yiibo. Voilà, la sã n yaa yiib yiibo, Burkina yaa yiibo, Algérie yiibo, sã n yaa yiib ne yembre am tɩ taag Algérie meng tõn n maana, puisque b pa pɛgd b pa gãe mars loogã yɩ maan ninda rũndã wa tɩ la tɩ b gãe b sã n pa gãe be b sẽn yi. Ade woto yaa ned fãa ne yam tagsgɔ la d yãame tɩ raaba wa n tʋ yaa raab yɛnga yaa tɩ wara sã n wa satẽ bɩ ya Burkina Faso étalon wã n paam.